Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ma'ruf di channel Gudangnya Tutorial Listrik. Di kesempatan kali ini aku mau membahas nih gimana caranya membuat wiring diagram direct online atau DOL di aplikasi Simurelay. Biar tidak berlama-lama, langsung aja kita check out ke aplikasi Simurelay-nya. Simak terus sampai dengan selesai, oke? Oke teman-teman, kita telah berada di halaman depan dari aplikasi Simurelay. Kita pilih tanda tambah untuk masuk ke halaman Simurelay. Karena kita akan membuat wiring diagram direct online, awal-awal yang harus kita lakukan adalah memilih power pasang L1, L2, dan L3. Setelah line RST-nya terpasang, kita pilih kontaktor 3 pas, kita taruh tepat di bawah dari line 3 pas tersebut. Setelah kontaktor 3 pas terpasang, kita pilih kembali thermal overload relay 3 pas, kita tempatkan di bawah kontaktor 3 pas. Setelah overload terpasang, kita pilih kembali motor dengan hubung setar, kita taruh tepat di bawah thermal overload relay atau overload tersebut. Lalu setelah semuanya telah terpasang, kita hubungkan dari line 1, line 2, dan line 3 ke common 135 kontaktor. Output dari kontaktor 246 kita hubungkan ke 135 dari overload. Output 246 kita hubungkan ke U1 V1 W1 ke motor dengan hubung setar. Diagram daya dari direct online telah selesai dibuat. Lalu kita akan membuat diagram kontrol dari direct online tersebut. Kita pilih kontak NC terlebih dahulu. Lalu kita pilih value, kita ubah tagnya ke F karena ini adalah simbol overload di aplikasi Simurelay. Dari point 95 overload kita hubungkan ke L3 atau pasa T. Lalu kita pilih kembali pas button NC 1 dan 2, kita hubungkan ke 96 NC overload. Lalu kita pilih kembali pas button NO, kita hubungkan 2 pas button NC ke 3 pas button NO. Lalu kita pilih kembali coil kontaktor, kita tempatkan di bawah dari pas button NO. Kita hubungkan dari pas button NO ke A1 coil kontaktor. Kita pilih netral, kita hubungkan ke A2 dari coil kontaktor. Karena ini kita membuat kontrol dengan coil kontaktor 220 volt atau dari pasa ke netral. Setelah netral terpasang dan dihubungkan ke A2 coil kontaktor, kita pilih kontak NC. Kita ubah tagnya ke KM1. Itu adalah simbol untuk kontaktor. 13, 14 NO kontaktor 1. Kita pilih terlebih dahulu pilot lamp. Dari 2 pas button NC kita hubungkan ke 13 pas button NO kontaktor. Dari A1 coil kontaktor kita hubungkan ke X1 pilot lamp. A2 nya kita hubungkan ke X2 pilot lamp, atau bisa diambil dari netral juga, sama aja. Kita pilih lagi kontak NC. Ini kontak NC untuk
kita tag dulu, kita ubah tagnya ke KM1 1112 atau kontak NC. Dari 13 kontak NO kontaktor kita hubungkan ke 11 kontak NC kontaktor. Lalu kita pilih kembali pilot lamp. Dari 12 NC kontaktor kita hubungkan ke X1 pilot lamp. X2 nya kita hubungkan ke X2 pilot lamp H1, atau bisa diambil dari netral juga, sama aja. Kita pilih lagi kontak NC, kita ubah tagnya ke F karena ini adalah overload. Poin 9798 kontak NO overload. Dari 95 NC overload kita hubungkan ke 97 NO overload. 98-nya kita hubungkan ke X1 pilot lamp. Dan wiring diagram direct online telah selesai. Coba kita running dan berjalan dengan baik. Maka demikianlah wiring diagram direct online, diagram daya dan diagram kontrol yang dibuat di Simurelay. Kita coba running ya. Nih. Pada saat pas button NO ditekan, maka motor tersebut berjalan. Pada saat pas button NC ditekan, motor pun akan mati. Terima kasih. Oke teman-teman, itu tadi video tentang bagaimana caranya membuat wiring diagram direct online di aplikasi Simurelay. Terima kasih telah menonton video ini sampai dengan akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di channel Gudangnya Tutorial Listrik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.